Belai khe hambai, puila joto hasteni Tiprasa rokno tei hasteni lukurokno, tini sarwi jorani joto ani hamjakma tei chobani chibai yapharo. Teibo chini oro joto social media phai sok phainai rokno tei dophani channel rokno hambai. Tini chwng press meet khainani thangwi ma tongkha. Bwskangni 1 tarik, 1 tarigo chini Tipra Motha Killa Block Committee tei YTF tei TWF bai khlaiwi joto thansa khlaiwi Killa RD Block o deputation rwnani thangwi tongo. O press meet o phaiwi manjak phaikha chini district ni YTF ni Vice President tei chini block ni Tipra Motha block ni wngwi secretary tei chini treasurer kwnwi tei chini oro Killa Tipra Motha ni wngwi members tei oro joto bubagrani warriors sengkrak sengkrak rokno tini oro phai sok phaijak. Omono chwng bwskangni 1 tarik Saturday o chwng chini Killa Tipra Motha tei bubagrani thansani mari bai chwng Killa block o deputation rwnani thangwi tongo. Chini deputation thik 10 ta ni uano chini o party office o gathering nai, boni yagulo chwng 1 ta ni bisingono chwng Killa RD block o hawi thangnai. O Killa RD block o chwng deputation rwnai. O deputation rwnani o chini borok phai manjak phainai, prai 2 theke 2500 phaiwi sok phainai. Haini bagwi tabuk jotono khatung khajang laijak. Chini bwskangni 1 tarigo jotono chini o thansani marino phunugwi rwlainai. Chini choba, chini choba kotorno chwng phunugwi rwlainai. Haini bagwi chini joto o 30 Bagma constituency ni wngwi chini joto bubagrani warriors rok, bubagrani sengkrak sengkrajwk rok tabuk ready wng laijak. Just chini 1 tarik ni simi chwng naising tonglaio. 1 tarik sok phaikha hwnkhe chini o chobano joto hasteni Tiprasa rok, hasteni lukurok nugwi mannai. Chini deputation, emon je deputation wngnai, chwng kebono kiriya, chwng kebono lachiya, chini manthaino sanani bagwi chwng deputation kotor khainani thangwi tong. Kaisa swngmung, noni je deputation khaithani bo, bo demand no twiwi nirok oro deputation khlaijaknai, bo bisoi no twiwi. Belai khe hambai swngmani bagwi, nini swngmung belai khe nangmani. Chini deputation o chini demand tongnai. Number one, chini bwskango VC election jekhe phano ma khainai, VC election khaiya wngkha khe chwng teibo choba kotor thangnai. Number two o chini Kokborokno Roman script bai ma khainai, o demand tongnai. Number three o 2022-23 ni wngwi Prime Minister Awas Yojana, PMAY tongnai, boni yagulo tongnai chini Awas Plus Yojana tongnai, boni yagulo chini VC election o je elected khlaiwi monitoring tongnai rok Chief Executive Officer approval khai rohormani borok bai samung jekhe phano ma khainai, omo tahai khlaiwi chini demand tongnai. Kwbangmano teibo chini demand tongo, MGNREGA tei chini block o je corruption cholai tongmani, je gutala cholai tongmani, chini o demand tongnai. Teibo chini monitoring je Chief Executive Officer, CEO je bo selected khai rohormani, chini protekta VC o monitoring committee chongjak tongo, borok bai jekhe phano samung khaiya hwnkhe teibo chwng bwskangni o choba kotor khainai. O chobani yagulo chwng tongmungno block deputation rwui manwi wngkha khe, chwng joto jaga chini Killa RD block amchaio 16 ta village committee tongmani, 16 ta village committee chwng tala rwui rwnai takhukrok. Haini bagwi chwng tabuk joto ready wnglaijak, sudu chwng oro jotono bubagrani warriors rok, bubagrani sengkrak rok, chwng 1 tarik ni simi naising tongo, 1 tarik phaikha khe chini oro 2000 ya 2500 ya 3000 gathering wngwi chwng block deputation rwnani thangwi tongo. Haini bagwi kebo ta uanadi, chwng omono kok kwcharo chini social media tei press meet ni bisingtwi phaidi chini Tiprasa rok tabukbo thansano hamjak yakho, tabukbo thansano chajak yakho, bubagrano hamjak yakho hwnkha khe phaidi chwng paithago bubagrano jora rwlaiano, paithago bubagrano chwng kwplai khailaiano. Paithago swngmung tei kaisa, norokni je deputation khai thani bo kuno nograi rokno phano phainai ma hai rok norokni ready khaijak de tong? Belai khe hambai. chini block deputation no chini oro nograi kotor wngwi phai manjak phainai ADC haphangni samung chariphang okra Honorable CEM borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia phaiwi sok phainai, tei boni loge o phaiwi sok phainai chini EM, MDCs rok bo phaiwi sok phainai, central ni bo phaiwi sok phainai, tei chini district ni wngwi jotono phaiwi sok phainai. Haini bagwi chwng jotono tabuk bubagrani wngwi chwng jora rwlainai hwnwi paithago chwng ongkhalaijak. Tongmungno chwng thansa wngya wngkha khe chini je Tiprasani hamkhrai, chini Tiprasani manthai, chini yok samung sok phaiya khanai. Haini bagwino chwng omo chwng bwskango 1 tarik deputation rwthani o chini thansano phunugwi rwnai, chini thansano chwng jotono no hasteni Tiprasarokno chini Killa block under o tabokbo bubagrani sengkrakrok tongkha hwnwi chwng proman rwui phunugwi rwnai hwnwino chwng tinini press meet khaimani kisisa chwng jora manakha, haini bagwi jotono no hambai tei jotono no khulumbaikha. Hambai.